2024 an i khatnak te caan sunglawi ka vun neihmi ve te kha cu Bawipa nih kan nun ah bia a chimmi tete le kal laipi ummi tete kha tlawmpal share ve ka duh i le a hmasa lawmhnak chim ka duh. Ka hin kan senior pastor, kan pastor siseh, kan upa hna siseh, chairman hna siseh, CRC Khrihfabu nih nan ka dawt tuk i nanmah calling le ṭha thawng in ahohmanh nih visa ngah an duh cio, America rat an duh cio. Kan ram cu bom le kuan lakah, meikhanghnak lakah, firnak le damia le mangṭam le harsatnak puicim ah um lio kan si i mah lio i ika i zalong te i Pathian thangṭhat i vawlei cung i ram ṭha bik number one nak i rat ho paoh nih an duh. Asinatein Bawipa nih kei kha a ka dawt hleice, Khrihfabu nih an ka dawt i Bawipa nih a ka phakter caah kai lawm tuk i Khrihfabu nan cung zongah kai lawm tuk ti kha chim ka duh. Cun tuchun ah 24 nikhatnak te ah hin kan pastor, senior pastor zong siseh, pastor thawng zong siseh, thawngtha chim a duh tuk ko lai. Asinain khual pei a si cu tiah nan ka ken. Cun ka lung ah ka ruat i kei hi sau deuh um ding ka si ko i Reverend Robert ka fapa nih hin chim selaw a ṭha deuh ko nan ti kha ka ruat ngaite. Keimah ka dir ah khan amah tu man kha amai ka khap pah lo. Asinatein anu keimah nih ka life ka tonmi ka harsatnak le Bawipa aw ka theihmi tete kha caan pek in a ngai bal ve lai lo i mah ca cun tuchun cu ngai tu ah Bawipa nih vun chiah ve ko selaw hi ka hmun ah a rami nan dihlak kan dihlak caah thawngṭha ka chim dingmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Hallelujah! Hallelujah! Khuaruahhar a nungmi Pathian, Bawipa keimah ka ṭhawnnak, ka cahnak le ka thil ti khawhnak si lo. Na vel ngeihnak in 2024 Bawipa January ni khat ni America na ka phakter i Dallas CRC Khrihfabu ah kei na salnu Bawipa thawngṭha chim ding in caan ṭha na ka pek ca ka pa kai lawm tuk in mei kan thangṭhat. Hi ka hmun a rami fale vialte ah thinlung lei a dam lomi an um si ahcun rak dam hna seh. Taksa lei dam lomi an um si ahcun rak dam ko hna seh. Ṭemṭawnnak a neimi an um si ahcun Bawipa rak luat ko hna seh. Chaw le va kong ah lungre theimi an um si ahcun Bawipa luatnak rak nei nan na sairi bitala basara. Hey, hallelujah. Pakhat cio kan nunnak ah herhbaumi kan nei ko. Bawipa inn le lo kaltak in an i khat ni te na hmai kawl in biakinn chungah a rami na fale na an nun diriam tein Bawipa an thlarau te halnak cu Bawipa nangmah tu nih rak toih ko. Na thlarau mei al in rak duah ko hna. Kan caan in na kut thiang ah kan rak chan. Fapa Jesuh min in thla ka cam Bawipa ka Pathian. Amen. Kum thar a si caah khan kum thar thluachuahnak bia te ka vun chim ta duh i mah ka vun chim ah khan zaangfahnak tein amen nan ka pek piak lai. Bawipa, Bawipa nih an dawt tuk i thluachuahnak tampi he 2024 Bawipa nih an luhter caah a nungmi kan Pathian min thangṭhatnak um ko seh. Nithar na hmannak ah Pathian nih in umpi zungzal sehlaw damnak he lam in hruai ko seh. Thlathar na hmanmi ah Bawipa nih in huhphenh sehlaw daihnak in pe ko seh. Kum thar na hmanmi ah Bawipa nih na cungah a mithmai tlanter sehlaw thluachuah vanluhnak in pe ko seh. Na dam kum ah canter ko seh. Nai lawmh kun ah Bawipa nih canter ko seh. Na thluachuahnak hmuh kum ah Bawipa nih canter ko seh. Na rianṭuannak vialte na hlawhtlinnak kum ah Bawipa nih canter ko seh. Bawipa nih sunglawi takin a aw in theihter ko seh. Hallelujah. Kum khat ah thla 12 a um. Zarh 50 le zarh hnih a um. Nikhat te pumh na tlolh ahcun ni thongkhat pumh lo bantuk a si. Zarh 50 le zarh hnih kha nangmah ṭhawnnak si loin Bawipa ṭhawnnak nih na kephau kha Bawipa nih biakinn ah rak in luhpi seh. Kum thar ah decision kan nei tawn. Rawl ka ulh cang lai, Baibal ka rel cang lai, thla ka cam cang lai, cucu khakha ka tuah lai. Kan zul kho lo. Asinatein nangmah na taksa i zuamnak si loin na chung i Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ahcun mah vialte kha day by day na chung i Thlarau ṭhawnnak nih lam an hruai lai i Bawipa nih aan tlinhter khawh lai. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Siangpahrang Ahaziah kong Second King a ngan pakhat a me pakhat 18 kan hmuh. Thlalang awng inn cungin a tla i a ke a kiak. A ke a kiah tikah cun Bawipa damnak rak ka pe tiah a nungmi Pathian a hal ding a si nain lamkaltu a thlah i kutṭial zohthiammi Beelzebub pathian sinah khan lamkaltu a thlah. Mah ca cun Elijah nih va kir u, siangpahrang pa kha a thi lai a ti. A hnu ah ralkapbu 50 a thlah i mah Elijah kha ra seh a ti. Elijah nih zei a ti? Keimah hi Pathian thlahmi ka si ahcun vancung in mei alh tla seh a ti i mah ralkapbu 50 cungah mei alh a tla i an dihlak in puaichin an ciam dih an thi. A hnu ah ralkapbu 50 a thlah ṭhan i siangpahrang bawipa nih ra seh an ti an ti. Asinain keimah i a nungmi Pathian thlahmi ka si si ahcun nan cungah van thlarau mei alh tlung seh a ti le mei alh a tla le an thi ṭhan. A donghnak ah ralkapbu 50 a thlah ṭhan i cu 50 thlahtu an hruaitu cu mifim a si caah Elijah hmai ah a khuk ai bil i keimah hmai ah ralkapbu 50 ralkapbu 50 an thih bantuk si loin kannih cu siangpahrang kut tangah ummi kan si ruangah Bawipa nih fial siangpahrang nih fialmi tuah a hauh ruangah kan tuahmi a si. Na hmaika kan nunnak hi a sunglawi in rak kan chiahpiak law keimah hmai ah a kalmi hna bantukin thi loin kan nunnak hi rak kan zuah hram ko. Siangpahrang nih khan rak ra ko seh an ti tiah an ti. Mah cun Elijah kha Bawipa nih a chawnh i ṭih hlah va kal. Kan chimh bantuk tein siangpahrang Ahaziah hi na thi lai, na thi hrim lai, na ihkhun khan na ṭum ti lai lo, na ihnak in biakinn na phan ti lai lo, ralṭha tein va chim a ti i a va kal i na thi lai a ti bantukin biakinn a phan ti lo. Dawtmi u le nau hna, Tuzing caan ah biakinn phan ti lo dingin na ihkhun cungah it peng dingin ngor dingin zaw dingin na nunnak um selaw zeitluk in dah a fah lai. Mah ca cun biakinn phak khawh, Pathian thangṭhat khawh timi hi nangmah i na thazaang khi a si lo ee. Kan kut tite kan cawl hmanh hi, hi tite kan kut kan cawl hmanh hi Bawipa thawng a si ee. Kaa khat te bia kan holh khawhmi hi Bawipa thawng a si ee. Kar khat te ka kar khawhmi hi Bawipa thawng a si ee. Nangmah na ṭhawnnak na cahnak zeihmanh ai tel lo. Mah ca cun kum khat chung i zarh 50 le zarh nih ai hin atu te bakhan na diary ah khan rak i ṭial law atu a zarh khatnak ah kai pum i a zarh hnihnak ah kai pum maw a zarh thumnak ah kai pum maw Bawipa nih khua kan deipi selaw January in December tiang thlalei nih zarh fatin te mah ihnak ah it a hau lo i sii-inn zongah kal a hau lo i biakinn ah Pathian thangṭhattu kan si khawhnak ding caah Thlarau Thianghlim nih kan bawm ko seh. Siangpahrang Asa um ṭhan. Chanrelnak pahnihnak an 16 11 ah a zaw. A zawt tikah cun Pathian sinah damnak a hal lo i Setama sinah a kal lengmang i Mah ta cun Bawipa a lung a tling lo. Israel Pathian damtertu keimah ka um lo maw a ti. Mah ta cun anih zong a zaw i a thi colh. Tuchun caan ah damlonak na neih maw? Bawipa kha au hmasat. Kannih cu zei si in dah ṭha lai, zei si din dah ṭha lai tiah kan i dap colh. Jeim a ngan panga chungah nan karlak ah dam lomi nan um si ahcun Khrihfa upa kha au hna selaw, chiti in thu hna selaw, thla cam hna selaw, nan dam lai a ti. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Na khualtlawn ding lam, na kalnak ding lam kha na duh in i sungphiat hlah. 2019 kan pa he kan rat lio ah Indianapolis ah chungkhar pakhat ah crusade kan tuah cuahmah. A zan hnihnak kan tuah ah khin ruah lo pin mithi um i mah cun Dallas in motor in ruakvui an ra. An motor kha minung pakul tlum a si. Mah cu crusade kan tuah lio pi bak cu ka thluak in ka tuak i Dallas i vanlawng an kal ahcun tangka tam tuk a dih lai le mah motor free te zulh khawhmi hi zul ko usilaw a ṭha lai ka ti le home crusade ka tuahnak hna kha rak ka ngaithiam u khi motor cungmi um le Dallas lei ah ka va kal ta lai, ka kir tikah crusade ka tuah te lai tiah ka ti. Mah tikah cun motor cu kan zulh i Dallas kan phak hlan nazi panga mawngh ai duh bakah kan motor datsi a ṭhe i hiti a vun i koih bak ah hin hitalei motor a zoh ti lo le phang kan i ṭaih le kan motor cu per dih le mah cun sii-inn ah a kal na driver pa kha an tlaih, motor kha an lak colh i harsatnak kan tong. A ruang kha Jonah kha keimah ka si. Crusade ka tuahmi kha ṭha tein a dongh tiang tuah ding a si ko nain vanlawng le mah te tatta ding ka tuak i mah ka ka rat kha accident nak ah ka mang i ka lu zong tin ka ti kho lo, tin zong ka ti kho lo, kholh zong ka kholh kho lo, ei it zong ka it kho ti lo. Kan pa nih zei a ka ti ti ahcun sii kai piah ve lai ka ti, kan thangchia lai lo maw? Evangelist an ra i motor accident an si i sii an kal an ti le thla kan cam lai, na dam ko lai a ti. Ma ti cun thla kan cam i ka thari hi ka ka keng ka keng ruh zawn thahri bak hi ti bak hin ai thawn, seat belt ka bel lo ruangah khan mu. Ma cun hmet thiam mi tete kan auh i ka thari ti ai thawn mi kha ti khin an ka thawn piak ṭhan i accident kan ton a thaizing bak ah kan vai pum. Kan i pumh tikah khan a kan hmuh tikah zan zan accident si ko mi atu i ai pum mi cu an ti le an pastor pa Louisville lei i an pastor pa khi ti zo kha peng lei khi siama tan tan te nu pa atu bak accident atu bak an i pum an ti le amah phung chim caan bak an hoih na ti le kanmah nih phung kan chim. Ka chim duhmi cu a zan ah ka accident i ka it kho ko lo ko nain nizarh ni voikhat pumh piak ding kha ka duh bak lo. Mah ca cun tu chun caan ah na khual tlawn lam ding kha nangmah na duh khan i thim men hlah, na thihnak lam zong a si kho. Mah ca cun Bawipa kha au, Bawipa kha sawm, Bawipa mah hi ka kal ding a si maw, mah hi ka tuah ding a si maw, zeidah ka tuah ding si timi kha Pathian sinah hal bu te khan um kal hna u sih ti kha kan sawm duh hna. Kum khat ah ni 365 a um. Nazi in 8760 a um. A minute in ting nga le thong 20 le thong nga le zaruk a um. A second in thong 31,538 a um. Mah ta cun second fatin te, minute fatin te, every day na life kha one a year, one time long New Year si loin every day kha na New Year rak si seh ti kha ca kan duh. Hallelujah! Thaizing zong kha na kum thar si ko seh. Kiptu zong kha na kum thar si ko seh. Kan nih Laimi cu kum khat ah Christmas December ni 25 ni lawng khi pumh ding ah kan rel i angki dawh hruk ding ah kan rel i sathaw ei ding ah kan rel i no. Every day kha Christmas a si. Christmas timi cu Fapa Jesuh a mi hna sualnak in a khamh. Emmanuel Pathian kan sinah um. Na chungah Jesuh a um i every day na life kha Christmas life a si. Nifatin na nunnak kha we are new every morning a ti. Thaizing a phan kho lomi tampi lakah thaizing na phak ah khan na ni thar a si ko. Mah ta cun tuzing kum thar ah khan nifatin kha ee tuchun ah kum thar dih cang thaizing cu ni nih ni a si ka duh paoh ka tuah lai ka duh le sa kong ka tuah cang lai biar thamtham cu zu si lo a khai nih zong ka lak ṭhan lai kun pawng kunya zong ka lak ṭhan lai ti si lo in Atu kan chan hi chan chia. Bawipa Jesuh ratnak ding caan a naih tuk cang caah khan biatak kha kawl hna usih. Biadik a um i biatak a um. Biadik cu minung lei i a chuakmi a dikmi a si. Atu a dikmi ah ka ke hi ka dil cikmi a si i a hnai a um. A lam kho ding phun khi ka si lo. Asinain Pathian thlarau nih a vun ka thawmh tikah lam loin ka um kho lo i biatak Jesuh ah ka dam i biatak Jesuh thlarau thawngin ka lam e. Hallelujah! Thlaruk visa ka ngah i tlun inn a kan hman cang hna i Ka nu Momoy nu i a fanu upa ka si i Lily nu le pa inn i ka tlun tikah cun ka fale inn ah ka tlung si ko i ka inn si ka ti ko. Khual zongah kai ret kai rel bak lo. Lily nu nih Billy nu nih ka ei ding zingah a tho rawl a chuak keimah ruangah a rian kha a va tam ngai. Asinain nu le rak tlawn cu tam pah pei hau cu a bale sing ca pei si ko cu. Nizan ah Bawipa nih taksa i hrin si loin thlarau i hrinmi vanmi a nu pangpar a nu iangku a ka pek ṭhan e. Hallelujah! Taksa in fak ring lo thiang thlarau in ka hrin. Zan zan kan i kup i kan ṭah kha dong kho ti lo. Bawipa nih nu le fa ah thlarau ah a kan sih. Mah ca cun keimah cu pangpar i a pi ka si cang i vanmi a pi ka si cang i ka fanu cu iangku a si cang i Hallelujah! Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Pathian nih a fim tuk ka ti e. Australia ah khin Reverend Aaron Kong a nupi Esther te unau rual dihlak i an fanu upa ka si chungkhar ka nei. Rengkun ah khin Pi Thawng Thluai te i an fanu upa ka si i an unau rual kan upa bik na si tinak hman mu naite kha US ah a tlawng lai an ti le kan ngai lai an ti le caw le vok bakin thlacamnak an ka tuah piak hi aw minung zali zanga bak an auh i pangpar tuk in khat bak in an tuah i ka chim duhmi cu mu thlaici pakhat cu kan tuh tikah vawlei ah ai cang i asinain vawlei ah ai cangmi kha a keuh i a kung a chuah ahcun thei tampi a tlai. Ka va uvan kha thlaici tuh a si. Vawlei dip ah ai cang, va ka nei ti lo. Taksa ah hrinmi fa ka nei lo. Asihmanhsehlaw leidip i tuhmi pakhat kha Bawipa nih a keuhter i chuahpi u le nau taktak bantukin a ka dawtu Australia ah ka nei, Rengkun ah ka nei, America ah ka nei e, keimah kha ngakṭah ka si lo e. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah! Bawipa hi a ṭha tuk e. Kum khat chung kan lam tluan ah hin nuamhnak kawl hna hlah usih. Nuamhnak na kawl ahcun nai nuamhnak cu atu nai nuam lai i atu ah na dih lai. India lei ah pakhat pa khi zu a ding night club ah kal a tangka hi ka hin tangka tlang tlang zakhat ca te bantuk a ngan ngan khi orh lei ah chiah hi talei ah cun fangkhat ca pawl khi chiah mah cun night club ah an kal le an lam le nungak pawl caku hna le A vun hnamh khawh na a vun kuh khawh na ahcun ai lawm tuk em ahcun hi ka lei fang khat ca tete kha ka pek rua a ti le hi ka lei a tlang ngan ngan ka tawng bak lai lo a timi kha a pek thluahmah pek thluahmah ka lei kha dih cang e dih cang hi ka lei cu tong lo ding a ti le a ṭin. A ṭin i amah zong cu a dih a ri a it zinglei a tho i a tangka a vun zoh cu hman bak lo ding inn ah ṭinpi ding ka si puai e ka awng min a timi a tangka tom kha a tlau dih i fangkhat caca nungak lemnak a timi kha a tang i kai nuam a timi cu sakan pakhat ah khan nguingui thlak i ṭahnak le nuva i ṭhennak ah ai cang. Mah ca cun vawlei nuamhnak nih cun a kan nuamhpi kho lo i sihmanhsehlaw Pathian sinin a rami lawmhnak nih cun zei bantuk thihnak kan ton zongah harsatnak kan ton zongah nizan ah ka chim cang ti thuk nan tan tikah Bawipa nih an umpi hna lai mei alh lakin nan kal tik zongah Bawipa nih an umpi hna lai harsatnak nan ton tikah nan nunnak a hliam lai lo. Harsatnak ka tong ko. Sinatein ka nunnak chungril taktak a ka hlenh lo ee. Zeiruangah Bawipa nih a ka dirpi ko. Tuchun caan i ka hmun ah ngaihchiatnak a tongmi nan um maw? Fanu fapa kongah lungretheimi nan um maw? Nupi le va kongah family kongah lungretheimi nan um maw? Nungak tlangval hna a tam deuh ka tonmi cu Australia ka kal lio ah zan ṭim tan ah hello hello siama thla ka cam piak an ti. Ziah thla cu kan cam piak lai. Ka darling he kan i ṭhen e. Na darling he nan i ṭhen cu an duh ti lo cun duh ti ve hlah lo si ko cu. Ka duh thotho cu ta. Kan i ching tawnnak ah khan ra ka ti a ra duh ti lo ti. Keimah le keimah kha that duh en ti. Motor mawngh i thingkung bak va ṭaih i vai that ka duh an ti. Asinatein mu keimah i ka lai a ruah i ka ruah lomi a duh i ka duh lomi a chim i kai chim lomi va le thih tak numhei si vawlei cungah duh lo bikmi ka ṭih bikmi kha ka ton ko phung ka chim tawn. Minung kan nunnak hi pangpar bantuk, tikhuh bantuk, minmei bantuk a si ee. Ruah lo pi kan thi kho ee. Jesuh tong ding i ralring hna usih ka ti tawn i ka va a thi kho te kha ka philh. Ruah lo pi i July nili 2021 i a vun ka thih tak ah khan mu. 2020 ah khan dakaw kan innpi kha in hin cu thla kan cam i kan inn hi dut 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 te bak in ai hnin i Bawipa zeitinak a piang a le shi me a ti a ze a piang a le shi me ti cu ka ruahnak ah kan i kan inn cu phasa pala ṭaih si unu chan lio sakmi si i an hrawh dih lei i inn thar an sak lai i kan um lai tinak si lai cu tiah ka ruat. Asinatein Bawipa i a piang le shi me a rak timi ca a rap thlak tuk e ka va nih a ka kaltakmi kha rak si. Kai chim bak lo, ka duh bak lo, ka nun a fak tuk hringhran ko. Thlani chung it kho lo in ka um. Mah a Bawipa nih a ka cawnpiakmi te cu zeidah si tiah cun thlani kai hngilh ti lo ah khan holh theih lo in ka hol i Bawipa sinah holh theih lo i Pathian sinah a ka haltermi cu minung i kan thluak kan ruahnak ahcun zan khat ah nazi panga tal kai hngilh lo ahcun nazi paruk tal kai hngilh lo ahcun a thaizing kan ing a puang kan fresh ti lo. Zan zan zong kum thar kan hmang i zing ah kan tho i tlai deuh si i tuchun i phungchimnak cu tawi deuh i chim ka hau ti kha kaa theih ve ko. A taktak ti ahcun ka hin chim ding hi maw? Keimah ka zumtu cu a chungin nunnak cerhti a luang lai ti ka hi a luang ding hi a tam tuk. Asinain voikhat pi ah zungzal ca thlarau rawl cu kan ei kho lai lo ruangah Bawipa a caan a za te a rannak in tawite lawng kha chim khawh ka zuam lai ka nun i ka tonmi tete si ko. Le Bawipa nih zei a ka ti ti ahcun zan khat ah panga paruk pasarih ih lawng i ka fresh ti i ruahmi ruahnak vialte ka hlonh law zan khat ah nazi pakhat te nai hngilh zongah nazi pasarih a itmi he ai loin fresh nak rak ka pe timi kha thla ka cam. Mah tikah cun ka it lo nain nazi pakhat te chikkhat te kai hngilhmi nih nazi pasarih chung ih bantukin fresh nak a ka pek e. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah! Ka lung a kuai tuk lio ah nizan ah ka chim cang. Vancung kutka ah i ong i van lei ceunak nih a vun ka chunh i Pathian cu ceunak a si. Vawlei cung a muimi zong kha ceunak nih a chunh tikah vawlei a ceu. Jesuh a kalnak ding lam ceunak a chimtu kha tipil petu Johan a si. Ceunak cu Jesuh a si, keimah cu ka si lo a rak ti kha. Cu ceunak nih a vun ka chawnh i operation Bawipa nih Thiang Thlarau i a vun ka tuah tikah a hmasa bik i ka ei khawhmi cu zil te si, zil te ka ei. Mati cun duhsah ten ka vun ṭhawng i a thla sarihnak ah cun Australia ka kal. Ka kal hlan te ah Bawipa nih nangmah bantuk zun a ngaimi nuhmei inn vialte ah va kal a ka ti le zun a ngaimi inn vialte ah ka va kal i pek ding na nei lai lo chaw le va asinatein na mui an in hmuh bakin an nun ah rian ka rak ṭuan lai i an zun ngaihnak in an luat lai a ka ti cu Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Cu lak ah atu kan senior pastor pa i a farnu Ngun te ai tel ve. Keimah bantuk bakin Dr. Chu kha COVID in a zaw, inn ah an zoh, a dam ti lo. Pitu sayung ci ah an, an chiah. An i zuam len ko nain a dam ti lo. Vui khawh ding in an i zuam len ko nain a ngah lo an ti le mah le kuh lio mi va le te mei vun khangh cu minung fa nih celh ding si lo aw. Kan pa amah tawk i ai zum ve taktak mi a tlanval lio hmanh ah a keneh hmanh nungak nih a cuh bak i an, an vun i cuh ve mi amah tawk in radio ah hla a sa i fung 80 hlasak a nei mi cauk a le i um uk 80 a rak let ve mi amah tawk in thawngṭha chim ve mi amah tawk i ai sek chia ngai ve mi kha lungzi chia te le phanat chia te he plastic in an tuam an tuam i khanghnak ding hmun ah an vun kal tak cu fak bak dakaw ka zulh khanghnak ding tiang cu ka zoh ngam ti lo i ka rak kir. Mah ah ka vun chim duhmi cu na ngeih rihmi va kha daw na nupi kha daw cikcek na va ai khol ah khan a keng ngen piak ko a tin a sau ah khan riam piak ko ka dawt rak ti ko na nupi a herhmi kha rak bawm ko va neih ti lo zeitluk in dah fah ku ding neih ti lo zeitluk in dah fah lungfahnak vun chim ding um ti lo zeitluk in dah fah mah ta cun nupi na neih lio va na neih lio sarem te khua nan sak lio ah khan nu le va i daw cikcek ulaw bia ka khat te nan i el hmanh ah nan i el mi kha nan i ngai chih tuk hringhran lai ruangah khan i dawt kha biapi bik ko timi te zong kha a karlak ah vun chim ka duh. Cu ngun tein ka va kal ahcun ka kal hlan paoh kha cu an pa thihnak a lungfak tuk a celh lo ahohmanh nih an hnemh kho lo hohmanh nih thla an campiak kho lo. Ka va kal a ka muh bakin keimah ka tuarmi kha a tuarmi kan i khat bak tikah biatam chim a hau lo thla ka va cam. A nu i a rami pawl mileng pawl sinah cun kan pa ti ti bak lo siama tan tan a rak ka leng le thla a ka cam piak a ti. Hallelujah. Meeting a har sele kan kal lai. Pum a herh sele kan kal lai. Kan vale cu van ah pei an kal cu. Mah ca cun never give up. Kan i keep up lai lo tiah khan ka va sawm i maticun Bawipa nih kan nunnak lam thluan a ka hruai. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Mah ca cun lawmhnak taktak cu khuazei in dah rat tiah cun Bawipa sinin a si i zei bantuk harsatnak kan ton zongah kan nunnak kha i hliam duh hlah seh. Na keep up ahcun Satan kha na tei a si. Kannih cu Satan kha tei cia in dakaw fighting kan tuah cu. We are fighting from Victoria, not fighting for Victoria. Tei dingah kan i zuam a si lo i Jesuh i tei ciami ah dirmi kan si a. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Hallelujah! Mah dia cun rawl tak le rawl deu um rih. Na thlarau ca i Pathian biak nai palh a si ahcun kum zungzal ṭahnak le hacang rialnak ah Isaiah ngan 14, Isaiah ngan 66, Mark a ngan 9 a me 44, Biathlam a ngan 20 a me 15. Thihnak le mithi khua cu meitali chungah an paih. Cu meitali cu thih vei hnihnak a si. An tholung kha thi ti lo i cangcel kha thi ti lo i rul pe 19 um i cu rul pe 19 nih na pum kha an ngerh lai i na taksa kha a ṭil dih lai i na ruh kha um lai i na fimnak five senset ayong nga pa kha a lo tung lai lo. America khua ka rak sa ka nu cama cu si ka pa cama cu si zei Khrihfabu ah dah ka um ti kha na theih dih dip diak tung lai i a fak tuk lai i forever very painful ah na um lai. No more exit. No more exit. Chuahnak lam um ti lo. No more water. Ti din ding na nei ti lai lo. Crying place. Gnashing of teeth. Na hacang nai rial lai eh. Zei ruangah thawngtha chim ah kan kal? Hell ram a um ruangah si cu. Hell ram na kal ding kan in sian lo ruangah si cu. Zei ruangah home crusade kan tuah? Zei ruangah minung pakhat te zong cawnpiak kan huam? A thlarau kha van le vawlei chaw nih a caw kho lo ti kan i fiang. Hell ram a kal ahcun ai ngaichih tuk lai ti kha kan i fiang ruangah thawngṭha chim ah kan i chawkmi a si. Ngaingai ti ahcun sivak te kan si zongah mah le inn le lo ah duh le ih duh le thawh ta a nuam bik ko. Asinain zei ruangah khual kan tlun a hau? Zei ruangah mi inn kip ah kan kal a hau? Bawipa nih takaw vawlei cung dihlak ah va kal u law thawngṭha bia va chim u kan ti cu. Company rian ah va ṭuan u law nan i cawm lai a ti bak lo hi aw. Salm 127 a me pakhat in pathum. Zingka ten nan tho i zan khuadei rian nan ṭuan i ba lengmang in rian nan ṭuan i ei chom cu nan nei ko nain a hlei nan nei bak lo kho. Kei cozah rianṭuannak zong Bawipa nih a ka satapter. Amin men in Doctor Bui ka ngah i sianginn pali ah professor ka ṭuan. Bawipa nih ngol thlarau tlau tlaih ding a tam tuk. Zual ko in tli u ti le uvan kha kum kua tli manh. Kei hi mu 2023 August ni riat ah Bawipa nih bia ka ruah. Velngeihnak caan i kum nga salo le kum ruk lawng a duh cang a ka ti. Cu velngeihnak kum nga kum ruk lawng a duh cang ka ti tikah khan Bawipa bia cu a thuh tuk ruangah khan keimah ca lawng i a ka chimh zong a si kho. Keimah kha mu atu 68 ka si cang i kum 70 ka neih cang i thawngṭha na chim khawh ding i kum nga lawng velngeihnak kong na chim ding a si a ka ti zong a si kho. Asinain zapi caah velngeihnak Jesuh thisen i cawkmi ai khar lai a ti zong a si kho. Mah ca cun dawtmi u le nau hna, tuzing caan ah caan hi kan nei pah ti lo hi mu. Asinain caan kan nei lo ti tikah sianginn kai lo ding ka ti lo, rian ṭuan lo ding ka ti lo, biakinn ca i vision kan neihmi vialte kan tuah lai lo ka ti lo. Biakinn ca i vision kan neihmi vialte zokzok te kan tuah lehlam lai. Sianginn kan kaimi zong zokzok tein kan dih lehlam lai. Vawlei taksa i rian ṭuan a hauhmi zong kha kan ṭuan ko lai. Asinatein van lei ah hram kan i bunh a hau e. Van lei kan zoh a hau e. Bawipa Jesuh a rat ding kha kan i ready a hau e. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Peter kuat khat a ngan pathum a me pahra lei khat hlei nih ka rel lai. Nuam tein nun ve ning ti a duhmi le caan ṭha hmu ve ning ti a duhmi nih cun ṭhatlonak biachim kha ai sum lai i lihchim kha a ngol lai. Chiatnak kha a mertak lai i ṭhatnak kha a tuah lai. Daihnak kha a kawl lai i a zulh lai. Zeicahtiah Bawipa nih a dingmi cu a mit in a ven hna i an thlacamnak kha a ngaih hna. A dingmi cu a mit in a ven hna. Nangmah le keimah hi Pathian i mitmu kan si. Atu i kan mitmu cu parku vun, vun si hei ti ko sih ti kan fanu te. A kalnak kip ah kan zoh, kan zoh. Ai teng sual maw, zeidah a tlaih? Kan fale kum khat nih te a kal kami te cu kan mitmu te khi kan fa sinah a kal te. Cu bantukin Pathian mitmu kha nangmah ai fu e. Pathian mitmu nih an zoh peng ko. Harsatnak na tong kha Bawipa nih a theih ko. Asinain Bawipa nih luatnak an pek la. Rian na ṭuan kha Bawipa nih a theih ko. Na lungre theihmi kha Bawipa nih a theih ko. Nangmah te nai zuam ahcun nai harh tuk lai. Bawipa nai bochan ahcun Bawipa nih a phisin khawh lomi zeihmanh a um lo. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Bawipa nih mifir bantukin ka ra lai a ti i exactly a ni a thla a caan kan thei kho lo. Sihmanhsehlaw Luke a ngan hlei nih a me 54 kan rel a si ahcun Bible caang ka vun rel ti lai lo, caan a kal tuk cang i van lei i khuadawm nan zoh i nan hmuh ahcun ruah a sur lai ti kha nan theih e ti. Cu bantukin Matthai 24 ah thil umtuning zoh u ti. Ral tuk a si lai ti, ral ai tu cang. Kawlram ah Pidwin sit a si cang. Ukraine le Russia an i tu. Israel le Hamas. Israel khuapi lo dih seh ti an duh. Ezekiel 38 ahcun hlan lio i Persia kha atu i Iran hi a si. Russia nih a hruai lai i Iran, Iraq, Muslim ram vialte an i fon lai i Israel he ral an i tu lai i Israel nih a tei lai i kum sarih harsatnak ah Jerusalem temple an sak lai. Cu Israel i temple an sak tikah raithawinak an tuah dingmi caw zong kha America Texas in an kalpi cang i Israel ah cawtum a senmi panga an kalpi cang. Cu cawtum a senmi a mul ah khan a rang pakhat hmanh ai tel lo, a nak pakhat hmanh ai tel lo. Mah khakha raithawinak ah an thah i an khangh i an khanghmi a hang kha an i kholh i holy water an ti i a thisen kha raithawinak an tuah. Israel miphun a tam deuh cu Messiah nang le kei a kan khamtu Jesuh an zum lo. Judaism biaknak in hlanlio raithawinak kha an tuah lai. Cu kum sarih harsatnak part one ah khan an tuah lei i a laifang ah khan Satan nih rak ka bia u law a ti lei i mah lawng ah khan aw hlanlio i Messiah kan thahmi kha Jesuh Pathian fapa taktak pei a si ti an lung a vun fim lei e kha mah ka lei cu tam ka kal ti lai lo i Jesuh ratnak a neihnak number one raltuk a si. Number two rai ṭhalo a tlun ruangah 2021 kan pa le an thih lio ah evangelist le pastor rianṭuantu lawnglawng minung 180 an thi. Mipi cu a tam tuk chim ding um lo. Sahrang a chuak lai an ti i Bible ah mu Mindat le Matu karlak ah kan fale ramlak i bawk an bawk an tuahmi tete khi theih bal lomi cakei le vom zong a si lomi saṭil sahrang bak nih pah dih i a hrawh dih hi aw. Rai chia a tlung lai, zawtnak a phunphun, monkey pox a tlung lai an ti maw? Africa um cang le taksa hin hi tia tia bo taksa pumpuluk i a bo dih, a nai thling a tawh thluahmah i tawhmi COVID-19 nak i a zual deuhmi zawtnak a ra le. Nan dir lio ko ah nan mitmu hmanh a tla lai i nan lei zong a tla lai i nan taksa bak kha tlong lai ti kha Zekhariah ai chim dih. Mah ca cun dawtmi u le nau hna, tukum kum thar ni ah hin velngeihnak caan a dih deng cang caah khan van min ṭial na si maw, Thiang Thlarau na co maw, rawl deu rak ei ti hlah mu, rawl tak rak ei cang. Rawl deu timi cu maw rawl deu na ei ahcun na thlarau kha hell ah kal ko lai cu. Lu hmu i zong in rak kal ti hlah. Na u na nau an pianthar lo a si ahcun a piangthar lomi cu hell ah kal lai i a piangtharmi cu van ah kal lai i a zeiti hmanh kan i chawn kho lo. Kei ka chuahpi ka u Mamawi um ko Falam ah. Jehovah Witness le Zumhnak aa khat bak lo. Hell ram a um a zumh lo. Vanram a zum lo. Thlacam a duh lo. Kan unau ah muichia bik na si hell ah na ka lei e ti zong ah hell ram cu um lo pi. Muichiat si Pathian zumh lo si sifa si ai kem dih ti aw. Nan thupan lawng lo hell ram ta um ual lo ti cu aw. Bible ah hell cu voi za le voi 60 le voi li ai ṭial hi. A zum lo tikah ka u ka nau si ko nain Falam zong ah a sinah ka riak kho lo cu. Tutan America ka ra ta maw taksa lei unau kawl kai tim lo aw. Thlarau unau sin lawng ah ka um ko la. Atu ah Billy nu le pa inn ah ziah ka um kho thlarau in unau kan si ruangah si. Ka nu maw nu nih a fanu upa zei ruangah a ka chiah? Thlarau in kan i khat ruangah a si. A fapa le inn ah thla kan cam. Atu le min 18 tiang hin pakhat hnu pakhat a ka rel ta re mu. Nan unau rual cu kai kan bai hat dih hna e. Olive, Olivia le Reverend Robert tiang he kan bai hat dih hna cu. Nan dihlak te bak hin. Hallelujah. Ka chim duhmi cu na u hell a kal ah kal ve duh hlah. Na u rawl deu ei ko ahcun va ei ko seh, rawl tak einak dingah thla cam piak. Na u idea na nau idea khan um duh hlah. Na miphun idea zong khan um duh hlah. Van lei in Bawipa nih a kan zoh ahcun piangtharmi le thar lomi lawng si ko. Piangtharmi cu angkinak ai hruk. Piang piangthar lomi cu angkinak ai hruk. Piangtharmi cu angkirang. Angkirang ah khan phun hnih um, hnawm ai nehmi le neh lomi. Angkirang circer cu thiang thlarau khat i a kalmi. Angkirang saṭung in hnawm a nehmi cu Facebook a tawng pahmi, internet a tawng pahmi, zan zinglei 3 tiang zong i a thei ti lomi. Facebook tawng lengmang i thluak kha a rawk dih. Toilet kal tiang in Facebook tawng i pawchung i a thurmi ṭha tein a chuak kho lo i tlawmpal tlawmpal a paw ah ai tang lengmang i makha cancer ah ai cang. Mah ca cun na nunnak ah na nunnak ah na bawi kha zing na thawh ka te zeidah na tuahpi? Jesuh kai lawm, Jesuh thawk in ka nung na ti maw? Phone dah zei message dah ra hnga ti na zoh? Nazi zeizat dah si hnga ti na zoh? Na thawh ka te in na lamhmi kha Jesuh a si maw? Kan pastor pa nih a ti cang. Kan ram tak hi Jesuh si selaw kan donghnak hi Jesuh si seh ti cang kha. Mah ca cun daily na life ah khan zeitindah na si? Israel miphun pawl ram nei loin kum 2600 hrawng an vai. Asinain Bible nih a chim cia. 1948 May ni 14 ah independent an ngah. Bawipa Jesuh nih zei a ti hi chanmi hna an lonh hlan ah keimah ka ra lai a ti. This generation will not pass a ti. One generation cu kum 70 le ma kum 80. Israel pawl 1948 ah independent an ngah i kum 80 i kan fonh si ahcun 2028 bak khi si. Mah hlan ah Jesuh nih ka ra lai ti awk. Velngeihnak hi kum 2000 a si lai timi kha Hosea a ngan 6 a me 2 3 ah kan hmuh. Khua a dei hrimhrim lai bantukin Bawipa Jesuh a ra hrimhrim lai. Ni nih chung a kan tuk i a ni thumnak ah amah nih kan hma a kan damter ṭhan a ti. Velngeihnak kum 2000. Atu ah 2024 kan luh cang ṭung. Zei ruangah dah Jesuh cu a rat ṭung lo na ti maw? Velngeihnak zeitikin dah ai thawk? Jesuh a thisen a chuah, vailamtahnak a thih AD 33 in ai thawk. Mah ca cun 2024 ah 33 na zawh si ahcun 1991 a si. 1991 kha kum thong nih in a zuh si ahcun kum kua kha velngeihnak caan um rih ding a si. It is the end of the world, end time. Maranatha, Maranatha, Jesuh rak ra deng cang. Mah ca cun dawtmi u le nau hna, tukum kan kum kan kalnak lam thluan ah hin ka chim duhmi hi a va tam tuk ko nain mu. Pakhat te ka chim rih lai. Biathlam a ngan pariat a me pahra hlei khat ah meifar alh bantuk a simi arfi nganpi cu vancungmi nih an vun thlak i tiva a tla i cheu thum cheu khat le cerh cheu thum cheu khat kha an kang dih a ti. Cu arfi a min cu a kha ti a si. Cu arfi a tla lai timi kha Biathlam a ngan pariat a me para lei khat ah Bible nih a kan phuanpiak. Scientist Nobel su 33 a ngahmi hna nih mah arfi le vawlei zeitik ah dah ai ṭaih lai tiah cun 2029 ah an ti. 2029 ah ai ṭaih i vawlei cheu thum cheu khat a rawh ding si ahcun kum nga lawng duh cang. Cu i ai ṭaih lo i Bawipa nih a kan zaangfah sile 2036 si lai ti. 2036 si ahcun kum 12 lawng a duh cang. Biathlam a ngan 16 a me 12 ah vancungmi nih muko an tum a kanto an vun thlak tikah khan zei a ti. Biathlam a ngan pakua a mei 14 zongah kan hmuh. Tiva nganpi Euphrates tiva cu a reu i Euphrates tiva tang i khua hlan lio kum thong thum le zali lio i a rak ummi khua kha atu ah a lang dih cang. Mah tiva kam i ummi vialte cu ti um ti lo i thlai an cing kho ti lo i mangṭam a tlung. Dawtmi u le nau hna, mah ca cun atu kan nikhua hi caan chia a si. Caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Efesa a ngan panga a me 16 ah a chim. Le donghnak te ah pakhat te chim ka duhmi um i a tawinak tein ka vun chim lai le te. Isaiah a ngan 40 a me 30 31 ah zei a ti. A nomi man kha an tha a der tawn. Tlangval man kha an tha a ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an lak lai. Mupi bangin an zuang lai. An tli lai nain an ba lai lo. An kal tik zongah an tha dih lai lo ee. Hallelujah. Zumtu kha Bawipa nih mupi bantuk ah kan tahchunh. Mupi kan zoh tikah mupi cu va vialte i hnget bayin a si. Mupi. Mupi cu a tin a har tuk i van in a zuang i a ei duhmi sa bak kha a lak i a thuat thluahmah i a ei thluahmah. Mah mupi a ṭhu chiahnak cu nika bak hi deng to tein a zoh khomi mupi a si. Mupi nih mongdaing a ṭih a ṭih lo eh ti mongdai zeitluk in thlipi hrang zong a ṭih lo. Thlipi hrang le harsatnak a cung bak ah a zuangmi mupi a si. Cu mupi cu kum 70 tiangin a nung kho ve. Asinatein cu mupi cu kum 40 hrawng a vun si ve ah khan a tin a har tukmi kha lettaling ah ai cang dih. A hmur in sa a seh tawnnak kha ai let dih, a hmul vialte a kong dih. Mupi phun nih um. Phun khat mupi cu e ka chan a dih cang e. Mah ca cun ka tin zong nih sa la kho ti lo, ka hmur zong nih sa ei kho ti lo, ka hmul zong ṭha tein ka zuang kho ti lo ti seidat a chiah i amah le mah vanpi bakin vir a tla i a chimi an um. Sihmanhsehlaw a cheu mupi cu zia ka kut a ṭhawng tukmi ka tin a ṭhawng tukmi sa vialte ka ei khawhmi tin kha zei ruang ah dah mati cun a rawh lai a ti le a tin ṭhalomi vialte kha amah tein ai hawh dih a hlonh dih a fak tuk ko. ko nain ai in chih. A hmur ai letmi vialte kha hlonh dih. A mul ṭhalomi vialte kha a phawi dih. Mah ti cun ai sersiam i Pathian nih tin thar te bak kha vun pek ṭhan i hmur thar te bak kha vun pek ṭhan i thla thar a vun pek ṭhan i mah ti cun a no lio nak bangin a zuang kho ṭhan i sa a duhmi paoh kha ei ṭhan i a ṭhawng takmi mupi ah cang ṭhan i mah ca cun dawtmi u le nau hna Job 33 a me 25 ah cu pa cu a tlanval lio nak khan a tisa a ṭha deuh lai i a ṭhawn saling te ah khan a kir ṭhan lai. Kan senior pastor pa hi a tlanval lio nakin a ṭhawng deuh lai. Hallelujah. A no lio nakin a ṭhawng deuh lai. Hallelujah. A tlanval saling te ah Lili nu a hel lio bantukin a ṭhawng ṭhan lai ah. Hallelujah. Jubilee zong ka caam chungah kan tuah lai e. Car parking zong kan tuah lai e. A ba zong in kan pek le a kan khirh ṭhan ko lai cu. Biaknak pei si ko cu si lo maw? Zumhnak in car kan lang dih hna lai. Hallelujah. Dawtmi Pathian fale hna, mupi seidat ci ai a tla i a thi lawlawmi bantuk kha maw si na duh? A ṭhat lonak vialte, a thinlung i lungfahnak vialte kha hlonh dih i nunnak hliam lo i ṭhawng ngai ṭhan i Bawipa ca i a kalmi si dah na duh? Nangmah na duhmi kha i thim law never give up si ko. Kan nunnak ka bo ah ka chim tikah keimah le keimah hri awh kai tim a timi an i le te ai kei ka tuarmi thamtham cu ka nungak nih a ka phiat i maw tha kai tim sorry si nang cu na va na duh tukmi nih an thi tak i nangmah lawng te bak nih na va khang ko mi hmanh never give up na ti ahcun ziah kei cu ka ti ve lai lo an ti le minung hi mu tlangval ca nungak an ti lo cu. Nungak ca nungak kan ti lo cu. Jesuh ca nungak kan ti cu. Hallelujah! Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Isaiah ngan 22 a me 22 ah tawh kan pek hna a ti. Tawh lo in zeihmanh kan tuah kho lo. Motor zong tawh lawng in kan on, biakinn zong tawh in kan on, bizu zong tawh in kan on. Vancung kan kalnak zong zong i zumhnak tawh in vancung in na rumnak vialte zong tawh in na lak khawh dih. Na ngaihchiatnak vialte zong kha na tawh in na phongh khawh dih. Mah ca cun dawtmi u le nau hna, tu tu chun caan ah ka puaing cu mu caan a nai tuk cang caah na lungput te kha zeitluk bakin harsatnak um hmanh sehlaw na lungput te kha ṭha tein rak remh law thazaang thar rak i la law mupi bantukin rak ṭhawng. Ka chim duh lomi donghnak ka chim dingmi cu Malaysia khan visa ka va lak cu mu. America ka kal lai le ka ti le dawh ka duh tuk ah khan beauty parlor ka va kal. Keimah cu ka sam hi can te bak hi sau i ka sam kha color kaa thuh i ayo Australia kaa chawhnak zongah zei an ka ti ti ahcun do you have boyfriend an ka ti cu. How come I am nearly 70 years old ka ti. My husband passed away ka ti. Sorry, sorry, sorry an ti. Keimah te bak kaa sek chiah tuk cu mu. Mah bak cu mu pi bantukin ka ṭhawng ka ti cu beauty parlor ka va kal cu ka sam cu mu tlawmpal te ka va puah ka ti cu mu. Mah ka beauty parlor nu kha mi an tam tuk le ka yu a ka sai ti lo le ka sam kha a cat ti atu can tiang bak hin a tla dih le i ṭamh ding ka thei ti lo le kai beu mi si o. Sam beu hi ka huat bik mi si vawlei ah. Holhnak hmanh ah samthlai rem te ti si cu aw daw te i thlai te kha ka duh ko cu aw. Natein ka lungput kha ka thlen. Ka lungput ahcun ka sam a ka khangh tu kha ziah ṭha te ma ka zoh lo. Phaisa zong kan pek lai lo ti va sawh chih bak kha ka duh. Aw thawngṭha chimtu pei ka si kha. Zei kan tawn paoh ah amen ti khawh pei si kha ka ti le kai sum i tangka zong kha ka pek i Bawipa ka sualnak rak ka ngaithiam ka ti. Mah ni ah khan CC timi ka sinah ra le chun nitlak khamhnak rak ka cawnpiak a ti ko mi kha visa le ka ngah fawn. America dawh te kal ka duh fawn le khamnak ka cawnpiak ding kha ka cawnpiak lo. Biakinn ah chun ni tlak ka umnak ding kha biakinn chun ni tlak si biakinn ah ka um lo beauty parlor ka kal. Ka cawnpiak ding kha khamnak kong a si dawhnak ka va kawl tikah khan kai hrawh dih. Mah ta cun mino pawl na hawikomh lo ding na komh ahcun na rawk lai. Na kal lonak ding na kal ahcun na rawk lai. Na boyfriend zong kha ṭha tein zoh. An dolh hlan le an hlen hlan bak ah khan um lonak ding um cu rawhnak a si maw? Mah ca cun atu tan kei ka rat hi maw? A rawk dih cangmi in ka ra i thla ka cammi cu Bawipa supernatural in ka sam hi sau ta. Mah ka si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak an pek piak ko seh.